Тайзан дээрэ Эсэгэ ороноо хамгаалгын дайнай дүлэтэ жэлнүүдэй үе саг харуулагдана. Үншэрһэн хүүгэд тиихэдэ олон байгаа. Узбек яһанай Шахмед Шахмудов ба Бахри Ахмедова үбгэ һамган хоёр 15 хүүгэдые үргэжэ абаад тэжээһэн юм. Энэ ушар тухай Рахметов Айзи зохёолшон «Его Величество Человек» гэһэн роман бэшэһэн юм. Аргалиин нютагай арадай театрай найруулагша Дарима Цыденова энэ роман дээрэ үндэһэлжэ, буряад хэлэн дээрэ зүжэг тааруулжа табяа. Харагшадай зүрхэ сэдьхэл ехэ хүдэлгөө. Мүнөө жэлнай лэ хабарай театрай харалга мүрысөөнэй урда энээниие бэлдээд лэ, Могойтодо харуулаабди. Тиигээд нютагтаа харуулаабди. Нютагтаа харуулхадамнай лэ ямар гоё гээшэб, ямар гоё сэдэб олообта гэлдээн болоо. Энэ зохёол фестивалиин сэдэбтэ ехэл тааруу байгаа. Юундэб гэхэдэ, мүнөө жэл Оросой арадуудай нэгэдэлгын жэлдэ зүжэгэй хабар зорюулагдаа. Аргалиин зүжэгшэд тайзан дээрэ хүн түрэлтэнэй үндэр үйлэ хэрэгүүдые нэгүүлсэхэ сэдьхэл шадамар бэрхээр харуулба. Энэ зүжэгтэ Салима гэжэ мехраниса һамганай хүршэ эхэнэр болоноб. Һайн зантай Салима, һайн зантай, бэрхэ, тиимэ туһамарша һамган. Нэмэжэ хэлэхэдэ, тойрогой арадай театрнуудта мэргэжэлтэ зүжэгшэд наадана бэшэ. Нютагай соёлой ажалшадтай хамта юрын лэ тайзанда дуратай зон хабаадана. Тиигэжэ харагшадта иимэ зүжэгүүд бүри һонирхолтой байдаг. Арюна Цырендашиева, Дамдин Линховоев, Ага тосхонһоо.